Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Tabi bala peninga begulai baru kitai ba program Sera enggau Jerita Tuai kitai tusun ke 22 ke lemai tu. Minta ampun aku nadai nganjung bapa hari tu menyadi laban aku kalat-kalat pia mega aku aaa ujung minggu si bekaya aku mayuh pengawa mayuh endur da tuju aku. Nya alai aram kitai mending ka tusun ke 22 ke sekali tu. Nyadi bujur tusun 21 Dia da Keling Sebayan, iya lalu ngemai bala. Mupuk ninggal ke emperan sumpit nadai siku da tinggal ke sida iya. Semua endang tak betangkan-tangkan sida iya dulu ke kemping padi lalu ditangkan ke emparan nyabur Sebayan. Nya alai dikenang kitai ditu, bala da menua Paulap Sida ke semalam-malam nya tadi bendar-endar chapuh riuh ngerami laban pagi siti sida deka pansut ke tanju deka ngatur pengawa laban nya meh pengawa besai ke ka datur iya. Nya meh ke penudi iya begawai. Nyedia ke diri empu nyangkung penentap pengidup iya. Laban iya suba kala bedanji lebuh maya ke diberi gerasi dua iku diri menyadi pengidup enggau pendiau ke kering, berantu sereta berani. Semua nya disangkungka ngagai bala manuk sabung bala menyadi petunggal iya. Taja pen kitai bala peninga nadai ninga sapa bagi laban munyi ku aku nadai nya lah telah kitai memagang. Nya alai. Kenang kitai ba entang tusun ke 22 tu beketu. Nyadi gawai sida iya malam nya amat nyadi endar. Rami ngirup nyentuk ke nyu. Palau mabuk enda ulih kira nyu betekuak. Nyadi utai ke dikerami ke sida iya pagi nya, nya meh bala manuk sabung tadi angkat tumu. Iya ke mabuk degerak degusak. Kenda ulih ngeleda munyi ku jaku nya tadi tebara baka meh sida enggau betugung ke ba ruai siti nyu dapat angkat enda tau enda angkat. Ooh ka tawas hari tu pia ku bepadah dinga terantang tawak ngasuh nyedia kediri empu. Nyadi tesau bini Apau Lap ngagai bala orang ke indu ke dibilik mega bekenya. Anang enda nyediaka diri empu kitai wai. Bantu maya kitai enda tau enda nulung nyaup sida ke laki nyediaka perengka kitai laban utai ke dikereja nga. Tu baka tu memaya iya ari nyuka kerebak tawas. Pia ku jaku tesau. Ari setak ili nyentuk ke setak ulu. Ditesau memagang. Nya alai, apa ulap laban nya ke segi taukai ke sengapa mensia. Ngirup amat ngirup iya berami amat berami enggau orang. Tang mata pending iya semampai berati lalu ninga enda tau enda ngadang mega. Tedalam ati iya sigi selalu bejaku munyi tu. Nadai patut bala munsuh ka ngenatai kediri empu. Kai sida enda nemu aku udah nachah ke menua pia deka jaku iya. Huh. Nyadi pagi nya angkat iya sepengudah iya ke enggau orang deruai. Angkat dia tu tadi lalu mansang napat ke bilik diri udah nya lalu tama dalam pangking ke endur iya engkah keresa iya. Ooh dia mayuh endar menyadi. Semua keresa ke dau ulih iya belelang. Ari bujang munya. Ari niang apai iya. Enda milih. Semua utai digumpul iya memagang. Amat tak penuh. Baka siti endur iya ngengkah pengaruh gembar tubuh. Mayuh endar. Disebut kitai rajut. Tanduk, batu, puchung. Utai macham utai menyadi. Nya meh lebuh iya ke mantai ke perengka iya nya amat asai ke berenyang tanah de menua Pau Lap. Tanah nya menyadi berenyang asai. Nya meh dalam ati iya tu bemaya ku ngintu semua utai tu. Nya alai duku pengayau iya baya pemanjai menyadi da tanchang ke da punggung ujung sarung duku iya men nyuka nipas geladak ba pemanjai iya ga tinggi tubuh tegap apai ulap. Udah nya enda lama udah nya ninga ninga iya orang ngangau ari mua pangkir peninduk. Apai pia dek ku jaku nya ai malik. Nya iya meda menantu iya. Huh. Pama ga menantu apai ulap tu menyadi. Nang segi tenggai jauh entua iya empu nya bujang tikau sempalang. Bekeni ku kitai siang tu apai. Kati ku utai ke diguna kitai nya tadi bai ari nangkau pasung? Alu ambi nya lagi medum maya mata panas ka niki nya maya kitai bai magang semua orang ke dipasung semua orang ke ditangkap. Nya alai ke ka disayat sida iya endang te ukai manuk ukai babi sigi mensia. Pooh, ba nya mah pengawa besai menyadi antu ke dasuh ngirup darah bala orang nya, ke dasuh makai tubuh bala orang nya. Teneka iya penyelai. Nya alai lebuh seduai ke sikap ngatur pengawa diri empu lalu datai mega menyadi iya sama mega mega bala ke nya betanya nya meh tuai jerit Rengung Langit. Nyadi apa ulap. Dia iya tadi lalu mansang udah magang bala kami akan. Pia deh ku iya bejaku enggau menyadi iya nya tadi enggau apa ulap deh tuai jerit. Aaa ti udah padah mega ngagai bala bukai orang ke semakai enggau kitai. Nya alai deh padah desau magang orang ke laki. Nya bala sida nya tadi duduk jangah deruai. Orang ke indu nyu bekerengkung nya tadi ngatur utai di bilik nganti ke mansut ke aja perengka. Nyadi dikenang kitai ke dipendai iya menyu dipeda tampak kerangan. Endu benang mas ke enggau jalu tu tadi ke ngena mua gamal jalu tu tadi ngena gamal lulong ini iya lulong. Nyadi benang mas tadi ngena gamal kumang seduai natai ke terimpu dependai. Dia dendu benang mas lalu bejaku ngagai adi iya Jalu. Munyi tu jaku iya. Wai. Di nitihka aku aja adi wai. Anang irau. Teleba aku pengawa tu. Au sigi ngarapka dia aja meh aku wai. Taja aku enda teleba tang aku nemu ni bagi menua ditu. Dini bagi bilik. Dini ke patut. Ii nadai bilik bukai meh wai tuju tua sigi bilik sida ulap. Kia ke tunga. Nyadi tua tu tadi beketu. Ukai ke agih datai ngabang kenu ku padah baka ke jaku ku orang nya enda. Enda baka ni ke dewai. Nya meh. Tua tu datai lalu nuntung. Tekenyit amat tekenyit orang meda tuai anang irau tang dia anang anang nangi. Aku aja titih ka. Pia ku endu benang mas. Nya alai gamal pemajik seduai tu tadi menyadi endang indah baka indu. Orang da Panggau Libau meh baka Kumang enggau Lulong seduai lalu niki jalai pendai. Nata betul maya nya tawas nadai utai nadai orang nengah jalai pendai. Depalik seduai ngagai kubu pintu kuta menua mega baka nya nadai orang. Entah nya pengawa bala sida ke padi malam nya ke ngasuh nadai orang ke nyu bejaga ba luar pintu kuta menua kini enda tunga engkah ke tubuh kitai enda nemu enda da pansa aku menyadi chara iya mah. Haa. Nya alai lebuh seduai ke datai da kubu pintu kuta menua, nyadi pintu kuta menua nya tadi udah te palang orang enggau nama nya tadi sempal orang enggau kayu besai. Ulih enti endu benang mas ka muka nya ngena ajih iya. Tang enggai ke berupai. Nya mendu benang mas lalu ngangau. Kangau iya munyi tu. Ahh bisi kami ngenatai kediri empu kami duai menyadi aku. Tu da luar pintu kuta tu ditu ti kita bisi nyaga mua ke hari sepiak. Mua hari sepiak tu nadai orang. Pia kenu ku iya bejaku. Nya alai telai padah endu benang mas ti nadai orang nyaut. Kebuah ke nadai orang nyaut menyadi amat kin ke niki ke rumah panjai memagang bala manuk sabung orang ke bejaga. Ga orang begari neh ngambi keresa ngimpun pekara semua utai ke ka begawai ke tanjau. Pu nadai orang nyaut tu awai. Pia deh ku jaku. Apu hari ni jalai tuan ah. Ka ditu mah ni bara baka ni maya sida nemu. Ngangau baru ga endu benang mas. Kangau endu benang mas inggar agi. Enda sengaja iya ngasuh orang ninga nya inggar ka agi. Enda mukai mukai da bisi da lelaki siku tumu pagi ka kemi ke ujung tanjau. Orang din ruai din duduk jangah nganti maya arus ke patut munyi ku kitai nih. Aaa. Nya alai iya ke pasut ke tanju ka nuah ke langgu diri empu. Ninga orang bisi ngangau ari luar pintu kuta menua. Kangau indu dinga iya. Ngau. Nya maya ke ka manching ke kemi nya tadi tunga ke mua nyu enda nyadi nyeng kenduk iya enda iya nyadi bediri di ujung tepala nama nya ti ujung tanjau laban ngira ke enggai dipeda ninga nyawa tai indu ngangau. Bisi kami di luar pintu kuta tu ai kita kampung menua pia ku kangau nya tadi. Nya mia te tadi lelaki nya lalu nama keterimpu ngagai ruai. Datai ruai nya baru iya bepadah ngagai bala lelaki bukai nata betul nya bantang ruai apu ulap. Engal padah ngagai bala bisi orang da dinga ku ngangau din da pintu kuta. Nama te nadai orang. Bejaga pagi tu eh. Tampak amat dipeda tu nya baka te nadai orang bejaga. Nya ninga ke munyi nya lalu angkat deh manuk sabung apai ulap siku ke benama Niga ke digela sida iya aya Prabu Pumpung. Ooh ku iya pachal kita tu ninggal ke kuta menua kitai enda dijaga. Ni bala sapa bagi peda angkat. Tubuh tiga serta angkat. Enda ada berumban sida bebai ke sangkuh, bebai ke duku napat ke tengah laman ngelawa pintu kuta menua laban dia dikelingi menyadi tang tebelian macham nadai alah tiki ngapa tai nyadi iya. Nya alai lebuh tetu nya tadi ke ninga seduai dua mipar nya tadi gurang enggau lupi ke ninga utai ke munyi nya. Nya begurang lalu nyema ke terimpu ngagai ipar iya lupi. Par pia ku iya. Kada enda bala kitai ngibar. Iya nadai nya bala kitai ke lupi indu dinga enti lelaki nya baru bala kitai. Iya anang anang ukai ke ngapa. Kitu agi tuang ngansak ke atas ke atas ke agi. Nya alai gurang enggau ipar lupi tu tadi seduai lalu ngansak ke atas ke agi. Keterubah duai da tempuan uduh mentara enggau bala bukai tak seduai da nya nyu ngansak ke atas ka. Da nya sepengudah da tiga iku nya tadi ke nurun ke ke tengah laman ngelawa kuta menua. Nya lalu nyaut siku. Au anak guai. Agi muka. Huh. Nyadi orang ke da rumah panjai ukai teketa begau endar ga nya dah. Ukai ke ngasuh ke begau lebuh orang ke agi benung ngatur pendiau diri empu. Orang agi masuk ke ngepan perengka. Semina da orang ke teruai nya tadi ke bepadah munyi nya ninga bisi indu ngangau. Dini mega sida nya ngadang nya indu bala munsuh ke datai. Nya alai, sida tubuh tiga tadi lalu ngingkaska batang kayu ke kena ke disempalka nya tadi ke disengkarka sida iya ngambika pintu kuta nya tadi tebuka. Nyu tekenyit da sida tiga meda indu dua iku bajik endar. Betangkan nama keteri empu ari pintu kuta menua. Nyu rangap-rangap sida tiga enda dapat nanya meda utai ke nyu perenching kelebih agi endu benang mas ke nyeling perenching ngenyilau panas nitih ke ensumbar enggau gela iya. Amat te nyubur ngut lebuh maya indu dua iku nya nama kediri empu. Nya. Nyu melut leka mata meda. Tusi ensera menyadi amat nyu tampak tengah laman. Degasak ke endu benang mas ke nama kediri empu begulai enggau jalu kijang indu. Huh. Nya alai tuchum seduai dua nya tadi ngelawa bala orang tu ke ngasuh enda dapat betanya. Nyu gegining. Nyu ngaru pala. Anang ke dapat deka nanya. Ka bepadah ke rumah enda dapat sida tiga nya. Lama tegenung. Temati ku tu. Endu benamas enda ngibuh ke nya. Kapa iya ngibuh ke nya. Singkang kaki seduai napat ke ujung tanjau. Em. Tang melebuh seduai tadi menyadi ka ka niti tangga. Nya meh dipeda pendu benamas baka tu. Pama ga penemu Apai Ulap. Anang niti tangga tu tuadi. Aram nyin tengah tua ke mua ke ari ili nyin. Nya alai ninga jaku endu Benang Mas kena ngemai enda ngasuh ngemai nengah tangga Apai Ulap enda bebunyi jalu enda nemu nama kebuah. Oh ah. Nya meh seduai tadi lalu ngili lalu niti jalai ngagai tangga ari bayar rusuk mua ke hari ili. Nya baru seduai niki. Munyi ku aku meh orang ke enda nemu reti utai enda nemu temuai ke datai dua iku. Nadai orang nemu orang ke indu kiruh ga orang ke laki baka nya. Nya alai tiki seduai tangga nyentuk ka seduai nama keteri empu ngagai pintu penama. Nya meh orang ke ari setak ili nyu tekenyit. Tenyu silau asai mata meda detenggau pemajik indu dua iku ngenatai keteri empu. Nyu tebeleka terabai ke dipegai bala bukai pia mega ke megai duku tebelenga gasak seduai iya. Huh. Nyadi ba jari endu benang mas ke dipegai iya kumbu dipegai iya. Da nya enggi jalu mega baka nya sama bela megai kumbu. Nyadi pua kumbu ke dipegai seduai nya tadi nadai utai tang pua mah dibinching seduai iya. Nindah enda baka kitai ke minching huh kain kena kitai mandi nya baka nya seduai minching nya menyadi. Ada titi seduai iya tempuan nya bala orang rangar rangap. Anak sapa meh indu dua iku tu pia orang ke enda nemu ne. Nya meh sida tiga ke muka pintu kuta menua nya tadi. Sida nengah tangga Apai Ulap lalu bepadah. Indu bajik unggal, indu bajik unggal. Ni indu bajik ko sida iya bukai ga nanya. Nyin unggal nengah tangga mua ke hari li unggal. Oh nyu begau da orang. Huh. Sida ke tengah-tengah rumah panjai laban manjai rumah Pau Lap menyuka 200 pintu manjai. Tusui ensera menyadi au. Ah. Orang ke laki bujang berani ke deruai angkat magang-magang ninga berita penatai indu dua iku bajik endar enda dikelala sapa bagi wai enda nemu enda kelala kita meda meh kili. Nyok mebala orang endu benang mas enggau jalu mega meda orang amat mayuh aman. Semua orang ke laki ke ruai nya tadi bediri meda meratika seduai iya. Tang orang enda dapat bejaku nanya. Nya baru bendu benang mas ngasai ke anang kelalu beketu. Dia da tempap iya baru orang bukai tuchum ulih nanya. Enda lalu ai lalu ku orang. Madah ke seduai au lalu metu lalu metu aya lalu metu menyadi. Hari ni penatai wai endai kitai serumah ga segi segi ditu. Pia deku jaku sebedau ke datai ba tengah rumah panjai. Haa nya ulah. A datai de seduai de ruai. Nya mebala orang ke laki merening. Ngagai seduai dua nya tadi dia deh gurang. Iya lalu merening ngagai ipar iya Lupi. Ipar, enda entu nyamai dalam ati aku. Ohh kada enda bala kitai indu dua iku nya. Engka nya ibu dua iku ari menua Panggau Libau kini. Deka sema ke pemajik. Aku semalam-malam nadai meda indu ngemajik nya da menua tu. Pia ku Gurang bejaku. Nya alai Lupi tadi lalu berandau enggau Gurang. Tua anang jauh ari seduai iya. Beketu ku iya. Nyadi di lagi ipar pia ku Gurang bejaku enggau Lupi di ari belakang ibu tua ke siku nya. Iya kedua kenangkan engka nya ibu tu aku mang ngelulung. Aku lagi ba belakang nya nama-nama utai nyadi. Tuan atau enda besedia nyaga sintak duku. Kingat ke jaku aku. Iya nadai. Nadai sida aya saki madah ngasuh tua lalu nyerang numbak. Enda ukai baka nya ukai nadai ke enda nyedia ke terimpu tua. Tua aja ke terumah panjai. Aa. Pia ko jaku. Au meh. Pemai di maka. Pia ko Lupi nyaut Gurang. Nya alai berita pemajik indu dua iku ke ngenatai ke terimpu deruai lalu deh padah ke nyentuk ke bilik. Wai ku raka indu bisi petemuai dua iku indu bajik endar datai. Nya meh bini Apau Lap. Iya lalu tama ngagai pangking madah ngagai laki iya Apau Lap. Bisi indu dua iku datai wai pagi tu datai pagi. Bajik kenu ku sida iya. Peda meh keruai aku tu agi ngulu ke bala ngimpun ngatur semua utai di bilik tu. Pia ku bini iya. Ninga ke munyi nya, nya mapa ulap tu tadi lalu ngemai tuai jerit tu tadi deh. Rengu langit enggau menantu iya. Bujang tikau sepalang. Mansut teripu, Ih mekang tok enggal mekang ku siku. Au mah. Ti pia aku dulu nyenguk dulu mata aku piu ku bujang ti ko sepalang laban iya ninga aya dua iku nya tadi benung mekang. Nya bujang ti ko sepalang menyadi lalu ngenatai ke diri empu. Huh. Kerebak ke pintu ri bilik lalu merening ngagai ruai. Amat tegepang ati bujang ti ko sepalang meda indu dua iku maji-maji nya bediri di tengah ruai. Apo. Huh. Nya ngapu iya nyadi. Aku pengapu gau nadai ngawa bisi awak kitai tetap betemu baru. Tentu Benang Mas enggau Jalu deka ninggal ke pesan madah ke bekeninda chara endu Benang Mas madah ke. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku bala peninga. Terima kasih semua. Mupuk aku.